Wel, pnawn da a chroeso i Creu yn Cofid yr wythnos yma sy'n edrych ar waith tasglu llawrydd celfyddydol newydd i sefydlu. Elen a Robert dwi, ac yma gyda mi mae Glesni, Steffan a Angharad, aelodau o'r tasglu yma yng Nghymru. Felly gai ofyn i chi gyd yn eich tro i ddeitha ni pwy i chi. Angharad. Helo, Angharad Lee i fi, wy'n gyfrwyddwr llawrydd a wy'n cael y noddi gan National Theatre of Wales. Diolch i chdi. A Steffan? Haia, Steffan, dwi'n actor, cyfarwyddwr a sgwennwr llawrydd. Dwi'n rhedeg cwmni Theatr yn Vertigo a dwi'n cael noddi gan Theatr Genedlaethol Cymru. Diolch i chdi. A Glesni? Haia, Glesni Price Jones dwi'n cynhyrchydd llawrydd a dwi hefyd wedi cael fy noddi gan Theatr Genedlaethol Cymru. Diolch. Wel, os gai ddod at y ti, Steffan, yn gynta, mae'n teimlo fel se na dasgluoedd rif y gwlith yn cael ei creu ar hyn o bryd. Fedri di ddeutha fi pam y tasglu yma a be di bwrpas o? Wel, mae'r tasglu yma wedi cael ei sefydlu gan Fuel Theatr. Nath anfon llythyr allan yn cychwyn cyntaf yn gofyn am adeiladau a sefydliadau i noddi gweithwyr llawrydd trwy broses agored o ran ceisiadau neu trwy broses o nhw'n nomineiddio rhywun maen nhw wedi gweithio efo, i ddod at ei gilydd i greu tasglu swyddogol mewn un ffordd, mewn tasglu sydd yn representatif o'r Deyrnas Unedig. A mae yna 150 o weithwyr llawrydd ar y tasglu. Yn y gangen Cymraeg, mae yna 12 ohonyn ni, a y bwriad ydy bod ni'n cynrychioli lleisiau gweithwyr llawrydd yng Nghymru a'n bwydo mewn i'r sgyrsiau Deyrnas Unedig. A da ni'n gwneud hynny drwy prosiectau creadigol, prosiectau o ran trio meddwl am greu adroddiadau a hefyd trwy lobio y Llywodraeth a siarad efo'r cyngor celfyddydau ac undebau fatha Equity a Stage Managers Union mwyn sicrhau bod llais gweithwyr llawrydd yn cael ei glywed yn ystod amser mor fregus ac ansicr i'r sector. Felly, Angharad, mae'r tasglu yng Nghymru yn llai o faint, wrth gwrs, ac mae'n siŵr bod ei gymeriad yn wahanol hefyd. Ydy, mae'n rili ddiddorol am sut ti'n mynychu'r task force enfawr, ti'n bod, ac o ran sut mae bwydo ein teimladau ni a'r ieithwedd sydd gyda ni fewn i'r task force hwnna. So, mae hwnna wedi bod yn rili ddiddorol. A beth sy'n dechrau digwydd, mae lot o subgroups yn dechrau dod lan. Mae gyda ni'n iwsio, fe Slack ni'n iwsio fi'n credu Steff a Glesni. A ti'n gweld y subgroups hyn i gyd, a ti'n trial cadw trafodaethau chi, a trial cynnal y trafodaethau yna o fewn y sector cyfan. So mae hwnna'n rili ddiddorol. A sa'n siŵr os ni wedi penderfynu sut i wneud hwnna eto, achos bod ni dal yn trial dod i ryw fath o dyler a sut gallwn ni fod yn ddefnyddiol. So mae hwnna'n mynd i fod yn rili ddiddorol yn symud ymlaen. Glesni, mae hwn yn rhywbeth sydd wedi digwydd yn sydyn, mewn ymateb i sefyllfa neb wedi gallu rhagweld, a hefyd yr effaith mae Cofid yn cael ar sector penodol iawn, sef gweithwyr llawrydd. Ie, a mae hwnna'n un o'r problemau sydd wedi dod atyn ni. Mae popeth yn symud mor gyflym. A dyn ni'n trio ymdopi gyda'r gwybodaeth yn gyd yn dod mewn atyn ni, a wedyn roi'r gwybodaeth nôl allan i'r sector llawrydd, ond hefyd cael syniadau ar sut i newid beth sy'n bod yn barod. A oedd lot o problemau yn bod cyn i'r argyfwng Cofid dechrau, a ni'n trio cadw mewn meddwl beth oedd yn bod yn barod, beth sy'n bod nawr yn ystod yr argyfwng, a sut ni'n mynd i dod allan yr ochr arall gyda sector sy'n fwy hyblyg a sy'n fwy representative o pawb sy'n gweithio ynddi. Felly, os gai dod nôl at y ti, Steffan, be di ffiniau sector llawrydd? Wel, da ni yn orffen, hynny pwy mae'n gynnwys? Mae'n cynnwys pawb sydd yn gweithio yn y sector beth sy'n ni'n gael performing arts o ran beth ni'n gweithio ar, o ran ar y tasglu. Mae gen ni weithwyr dawns, gweithwyr corfforol, mae gen ni weithwyr technegol, actorion, cyfarwyddwyr, a felly mae'n edrych ar y sector theatr dawns yn benna. A mi ydyn ni yn
yn gweithio hefyd, wrth gwrs, efo'r sefydliadau a'r bricks and mortar venues sydd ledled Cymru, yn trio gweld fel Glesni'n deud, sut fedrwn ni ail feddwl am y dyfodol pan fydd na adeg post-Cofid, na new normal, fel dyn ni dal i glywed. Sut mae hynny'n edrych iddyn ni fel gweithwyr llawrydd? Achos hyn heb ddigwydd o'r blaen, really. Dyn ni heb ddod at ein gilydd. Be dwi'n deimlo ydy'r grym ma bod na gymaint ohono ni, a bod ni heb o hyd bod yn cydweithio a cyd siarad efo'n gilydd mwyn cael y newidiadau yma da ni angen, boed hynny yn edrych ar sick pay yn y contract, boed hynny ar ôl y sort of Zoom revolution yma, chwildro Zoom, bod ella canran o'r gwaith da ni'n neud dros Zoom, a felly mae hynny'n golygu bod ni'n gallu bod yn fwy hyblyg efo'n gwaith, bod ni ddim angen o hyd bod yn yr ystafell ymarfer yn enghraifft, a bod hynny allan rhan o'r contract sy'n dyfodol dwi'n ddim. Ond mae yna lot o gwestiynau a posibiliadau fel hyn, sy'n reit bositif mewn un ffordd, ond mewn ffordd arall, mae yna lot o waith angen digwydd a cael buy-in gan lot o bobl mwyn sicrhau bod hyn yn digwydd mewn ffordd ymarferol yn y dyfodol. Ife, un o'r sialensau, Angharad, ydy bod chi wedi gorfod diffinio, chi wedi gorfod dod o hyd i'r bobl yma, doedd ddim bas data'n bodoli yn dwt ac yn destlu sef enwau pawb arno fo. Chi'n gorfod creu hwn, so mae'n elfen datblygiadol gwirioneddol. Yn bendant, a hefyd un o'r sialensau mwyaf fi'n ffindo ar hyn o bryd yw ti'n ffindo bod y system yn bwydo'r system. So ni gyd fan hyn, ni wedi bod trwy y system cyfer Celfyddydau Cymru. A ti'n ffindo dy hunan, dim mewn ffordd negyddol, ond achos sut mae'r system yn gweithio, ti'n ffindo dy hunan yn dechrau gweithio fewn y system yna am flynyddoedd. A mae rhaid i ni gofio, mae miloedd a miloedd o bobl mas yna sydd ddim yn gweithio fewn y system yma. A rheina o'r pobl fi'n ffindo'n anodd i gyrraedd, ond hefyd sut i sgyrsio gyda nhw. Achos eto, mae'r vocabulary yn gyda ni, this corporate vocabulary that we've got, and we're really good at it. So sut ni'n gorfod nawr adapto, sut ni'n siarad am y celfyddydau ac yn siarad am gwaith pobl. Achos ti'n gofyn cwestiynau i bobl a ti'n disgwyl ateb, ond we're not approaching it in the right frame, os hwnna'n neud synnwyr. Ti'n rhoi esiampl i ni o beth i feddwl, achos mae hwnna'n rili diddorol. Ti'n sôn am bethau fel inclusive practice a diversity. Yeah. A ti'n nawr yn sôn am strwythurau. Mae lot o sôn am, sut ydyn ni moyn newid y strwythur? Wel, beth yw'r strwythur? I ddechrau gyda, sut y ti'n dehongli'r strwythur yna i rhywun sydd ddim yn bodoli o fewn y strwythur? Achos dyw'r strwythur ddim yn golygu dim byd iddyn nhw. So, it's that marriage of conversation, a beth sy'n gwybod. Chi'n gorau cwestiynu eich hunain, Glesni, y tri ohonoch chi, ond dod ato ti, chi'ch tri mewn ffordd estyn allan ar ffurf bod yn cynrychioli y tasglu, ond ydych chi hefyd yn unigolion creadigol eich hunain yn aelod o'r garfan yma, dynamic yma. Mae'n rhaid bod hwnna fatha switch yn gorau digwydd oes, so un fatha rôl i'r llall. Dyn ni'n iwst i gweithio mewn tîmau eitha fach, yn enwedig os mae'r tîm i gyd yn llawrydd yn gweithio ar prosiect sydd ddim yn rhan o fel y sefydliadau cenedlaethol. Rwy'n gweithio i cwmnïau fach fel cwmni o'r enw August 012, jyst fi a un person arall sy'n redeg y cwmni, a wedyn dyn ni'n gweithio gyda'r gweithwyr llawrydd ar pob prosiect. Ond mae hwnna'n rhoi rwydwaith dda i ni, a rwy'n teithio lot hefyd, felly mae gen i rwydwaith ar daith yng Nghymru, ond wedyn mae rhaid bod pobl rwy ddim yn nabod, mae'n just rhaid, a bod pawb yn gwybod bod Cymru yn lle fach iawn, mae pawb yn dweud, chi gyd yn nabod eich gilydd, ond mae rhaid fod rhyw gweithwyr llawrydd dyn ni ddim yn nabod, a dyn ni ddim yn clywed eu lleisio nhw. A mae'n really bwysig nawr, a os mae rhywun yn gwylio hyn, a maen nhw ddim yn nabod ni, please cysylltwch, hawdd ni really angen clywed o nhw, cos nhw yw'r pobl sydd wedi slipio trwy'r rwyd, neu sydd ddim yn rhan o'r strwythur yn barod, a dyn ni angen tynnu nhw mewn a clywed ganddyn nhw, a nhw sy'n mynd i cael y syniadau dyn ni methu cael, oherwydd bod y strwythur mewn ein pennau ni'n barod, mae'n really, really galed i fel cracio allan o hwnna a meddwl mewn ffordd newydd. A beth yw'r ffordd gorau i gysylltu gyda chi ta? Mae gynnon ni
mae ganddyn ni Twitter, Freelance Task Force Wales ar Twitter, dwi'n meddwl, a mae ganddyn ni e-bost, gallwch chi ffeindio o'r Twitter. Ar diwedd y sgwrs, na'n neud yn siŵr bod gen i'r details go iawn. Diolch yn fawr. Steffan, o'r sgyrsiau chi wedi cael hyd yma gyda unigolion, gyda gweithwyr llawrydd, beth yw'r rhai o'r themau allweddol sydd yn dod drwodd, sy'n gyson? Wel, mae yna lot am yr ansicrwydd i'r dyfodol, sut fydd y dyfodol yn edrych, fydd na waith, llawer yn meddwl am arallgyfeirio gyrfa. Oedd na statistig ddod allan yn Routes to Recovery, adroddiad ddaru Freelancers Make Theatre Work a Lindsay Turner wneud, ond dweud bod 35% o weithwyr llawrydd yng Ngogledd Cymru yn debygol i adael gwaith llawrydd creadigol. Sy'n statistig anferthol pan ti'n meddwl amdan ardal sy'n mor fach anyway yn y lle cynta, ac wrth gwrs ardal mor Gymraeg ei hiaith. Felly mae hwnna'n broblem dwi'n teimlo'n bersonol. A dwi'n meddwl dyna sy'n ddiddorol, achos bod gynnu ni gyd ein syniadau personol am be da ni'n deimlo'n angerddol o ran fy ngwaith i yng Ngogledd Cymru, yng Ngogledd Gorllewin Cymru, y rhwydwaith yma, o ran y iaith Gymraeg, o ran ardaloedd difreintiedig, o ran yr adnoddau sydd yma, ac hefyd wrth gwrs o ran amrywiaeth yn y sector. So mae'r elfennau yna'n eitha pwysig. A dwi'n meddwl bod na lot o bryderon am y dyfodol yn ogystal â'r foment yma sut i oroesi pan does na ddim gwaith. Angharad, ni'n clywed Steffan fanna'n sôn am eich arbenigeddau, neu os lici di maes penodol chi'n cynrychioli, wyt ti'n cynrychioli ardal sydd wirioneddol wedi teimlo un cnoc ar ôl y llall, boed o'n lifogydd neu nawr Cofid. Beth wyt ti'n glywed, beth wyt ti'n deimlo mae rhywbeth fel yr tasglu yma yn gynnig, a wyt ti'n teimlo mae'n gyfrifoldeb i gael rhywbeth i ddigwydd? Bendant. Mae eisiau datganoli arno ni. Ni wedi bod yn sôn am hwn ers blynyddoedd, a eto beth mae hwnna'n golygu, ond o ran tirwedd a strwythur Cymru, we are a collection of towns and anchor towns, a anchor town yw'r Rhondda. Ond o ran sut mae arian yn cael ei dosbarthu, dyw e ddim yn efelychu hwnna. So, dis i'r draw statistig, o ran cyngor celfyddydau, os yw hwn yn wrong, sori, ond wedi darllen hwn rhywle, ond mae jyst i roi rhyw fath o syniad. So, rhywbeth fel, mae'n dechrau newydd nawr, achos mae lot o waith yn dechrau cael ei wneud. Ond am bob £12 sy'n cael ei gwario gan cyngor celfyddydau yn Gaerdydd, dim ond 4 pint sy'n dod i'r Rhondda. So ti jyst gallu gweld o ran y gap ariannol yna am the knock-on effect. So pethau fel sy'n rili diddori fi ar hyn o bryd, o ran sut mae data, a does dim digon o data gyda ni, ond sut mae data, mae jyst yn gallu yn syth bin i rywun creadigol, ti'n meddwl, oh my gosh, ti'n gallu gweld y gap yna, ti'n gallu timlo gap fel rywun creadigol, a ti'n gwybod bod angen gweithredio, ond os ti'n gweld e mewn data, mae jyst yn rhoi rhyw fath o balans i ti, o ble mae angen i'r gwaith na cael ei wneud. Ond hefyd, jyst o ran newidiadau, ni'n gofyn i pobl o ardaloedd rili difreintiedig i gysylltu â'r cyngor celfyddydau, ond wedyn o'i blaenau nhw, mae gyda ni'r ffurflenni anferth yma sy'n cymeryd dyddiau i fi i wneud, a wedi bod yn wneud nhw ers rhyw 10 mlynedd nawr. So ti ffili, a ti'n wneud hwnna am ddim. Sa'n cael yn halu am wneud hwnna. So mae wythnos o waith fel sa'n cael yn halu, a llai, y fforddau i wneud e. Ond os ti'n rili o gefn dosbarth gweithiol, ti'n ffili fforddio wneud hwnna. So sut dyn ni'n, fi'n credu Glesni ddath gweud o ran y hyblygrwydd, sut dyn ni'n gallu bod lot fwy hyblyg o ran sut dyn ni'n delio ar cymdeithasau yma. Because they are full of ideas, ond dyw'r system eto ddim yn galluogi nhw i fod yn rhan ohono fe. Felly a meddwl yn hermau, wy'n ymwybodol mae'r cyfnod y tasglu yma, mae o ddeutu rhyw 12 wythnos yn 2 wythnos ar 10, mae fydd gofyn i chi baratoi rhyw fath o droddiad berig ar ei ddiweddau. Oedden ni'n mynd i weld y droddiad
creadigol, felly? Neu hynny yw, ddim ar ffurf rhywbeth sgrifenedig neu rhywbeth wedi deipio i fyny. Hynny yw, ydyn ni'n mynd i weld rhywbeth creadigol yn dod allan yn cyfleu y gwaith da chi wedi ymgymryd ag Glesni? Wel, mae rai aelodau o'r tasglu yn gweithio mewn ffordd fwy creadigol yn barod. Mae ganddo ni Gavin Porter sydd wedi cael ei noddi gan Wales Millennium Centre, a mae'n mynd i bod yn creu 5 ffilm, dwi'n meddwl, yn siarad i gweithwyr llawrydd am beth sydd wedi digwydd i nhw yn ystod yr argyfwng. Felly fydd pethau fel hwnna'n dod allan. A rwy'n meddwl dyn ni yn wythnos 3 neu 4 ar hyn o bryd o'r gwaith. Felly mae dal ganddo ni digon o amser i meddwl am pethau eraill. Ond mae'n teimlo mwy fel bod y gwaith ddim mynd i dilyn at un peth sy'n digwydd ar diwedd y cyfnod yna, ond bod y gwaith yn mynd i digwydd ar hyd y cyfnod. A efallai fydd angen ymestyn y cyfnod o gwaith a ffeindio mwy o arian i talu pobl i cario ymlaen gyda'r gwaith yma, oherwydd dyn ni wedi rhoi'r fel stop yma ar ôl 13 wythnosau, ond beth sy'n digwydd ar ôl hynna i'r gweithwyr llawrydd a pwy sy'n mynd i bod yn siarad amdano nhw wedyn. Felly mae'n rhaid i ni cadw un llygad ar y dyfodol ar ôl hynny i wneud yn siŵr bod y gwaith yn cario ymlaen. Mae hwnna yn beryg yn dydy. Hynny yw bod yna rhywbeth yn fflio mewn i greu achubiaeth neu cynnal cynnig achubiaeth, a wedyn does dim gwaddol ar ei ôl o. Mae un o'r elfennau sydd yn edrych yn ddiddorol iawn, da chi'n gynnig, ydy'r stafell werdd fel cyfle i ffocysu ar feisydd penodol o fewn gwaith person llawrydd. Angharad, ti'n gallu gweud rhywbeth mwy wrthon ni am y sesiynau stafell werdd? Ie, ti'n newydd dweud eto, ni gyd yn arbenigo mewn meysydd gwahanol, a o'n i jyst yn teimlo bod, fi'n credu bod rhan fwy ohono ni'n gweud bod rhyw fath o max o 10 o bobl. So mae hwnna jyst yn golygu bod ti'n gallu cael mwy o one-to-one, y discussions sy'n angen arno ni. Fi'n credu mae lot o bobl eto sydd ddim yn rhan o'r system yma. Maen nhw'n ffindo fe'n anodd i... Ti'n gofyn i bobl beth y ti moyn, a dyw lot o bobl ddim yn gwybod beth maen nhw moyn. So mae hwnna'n, mae rhyw fath o mentora, dyna beth yw'r, ond mae rhyw fath o, ti'n gorfod bwydo pobl i feddwl am, wel, sut ydw i'n gweithio'n ffordd i mas o'r pigil yma yn i yma fe. Ti'n gorfod rhoi amser i bobl, hwnna'n cymeryd misoedd i ddod i dylerau a hwnna weithiau. Achos ar hyn o bryd, o ran yn ymunud ni, we're in a state of crisis management yw e, ti'n gwybod? So mae'r stafelloedd werdd yma fi'n credu beth fi'n gobeithio wneud, so'n siŵr o bob arall, ond bod fi'n dod nôl at y bobl yn dros wythnosau. So ti'n gallu dod mewn y mas o'r stafelloedd werdd yn cymaint y ti moyn, a fi'n credu bydd dy feddyliad i wedyn jyst yn gallu dechrau meddwl yn well. Sôn am feddwl a sôn am sut mae dygymod, sut mae'r meddwl yn dygymod mewn cyfnod o crisis. I chi'n bobl greadigol y tri ohonoch chi, ydych chi wedi teimlo'r angen i fynegu, neu ydych chi wedi teimlo'n llai creadigol yn ystod y cyfnod yma? Steffan? Ie, dwi'n meddwl ar gychwyn y cyfnod ond gymaint o pressure i greu. Ond chi'n neud hyn yn ddigidol, a ni'n just oh my god, dwi'n gael mewn ffordd i'n digidol, dwi'n rili eisiau creu gwaith digidol. A ni'n siarad efo lot o ffrindiau, a nhw'n teimlo'r un fath, really. Ond wrth gwrs, ar ochr arall, mae lot o bobl wedi cael modd i fyw efo creu y gwaith yna, so mae hynny'n iawn hefyd, wrth gwrs. Ond dwi'n meddwl yna elfen ar y gychwyn y crisis bod rhaid iddyn ni efo gymaint o gyflymdra a oedd yn bosib i greu ac i trynio allan bethau a ond be dwi'n meddwl mae'r tasglu yma wedi llwyddo hyd yn hyn, a fel Glesni'n deud yn dyddiau cynnar wythnos 3 neu 4 o'r gwaith, 13 wythnos, ydy bod ni wedi manager just, okay, let's zoom out a bit, a gweld be ydy y ffyrdd allan ni weithio'n fwy strategol. A dwi'n meddwl bod o'n greu bod yna lot o dasgleoedd eraill wedi popio fyny a bod nhw yn gwneud lot o bethau eitha sort of yn y foment o ran siarad a sgwrsio a hybu'r rhwydweithau. Ond dwi'n gobeithio bod ni'n gallu cymryd mwy o approach hir dymor efo peth. A pwy a wyr allan yn dyfodol bod yna le iddyn ni gario ymlaen, dim necessarily fel undeb, ond fel rhyw fath o ran o'r sector sy'n gallu cynrychioli be
ydy'r problemau sy'n gwynebu gweithwyr llawrydd. A mae newid mor gyflym. A dwi'n meddwl dyna pam da ni angen hefyd cymryd un amser weithiau efo gweithio allan beth yw'r ffordd gorau i really cael y newid da ni angen. Wy'n mynd i ofyn i chi cyn i ni orffen i ddweud wrthai sut fyddech chi'n dymuno i'r ecoleg deimlo i berson llawrydd mewn 10 mlynedd o nawr. Bob un ohonoch chi yn eich tro. Ond cyn i ni wneud hynny, dwi am rannu gwybodaeth oedd Glesni chwarae teg wedi basio fe mlaen i fi dros y chat. Wales Freelance Task Force @gmail.com yw'r e-bost. Felly Wales Freelance Task Force @gmail.com a'r trydar ydy @Taskforce Cymru. Felly, i reini ohonoch chi sy'n yn gwrando sydd â rhywbeth i ddeud, a hyd yn oed i ofyn cwestiwn neu jyst dweud bod chi yma, cysylltwch yn y modd yna. Os gai droi eto chi, nawr ta'n dechrau gyda, ble a fi gynta gwedwch? Steffan falle. Ie, mewn brawddeg, sut fysa ti'n crynhoi? Swn i'n licio gweld ecoleg mwy teg, efo fwy o amrywiaeth yn y sector. Swn i hefyd yn licio gweld, yn y sector, Angharad ti'n iawn. Yn y diwydiant yma, yn be da ni'n neud. A hefyd cyfathrebu, ti'n gwybod, un o'r pethau pwysig wrth gwrs ydy cofio'r cynulleidfa yn hyn i gyd hefyd, a mae hynny'n rhan o waith y tasglu. Swn i'n licio cwmnïau yn cyfryngau, S4C, BBA Cymru, a'r cwmnïau yna sy'n cynhyrchu gwaith teledu a gwaith broadcast i gydnabod yr ecosystem nhw sy'n elwa o ddiwydiant theatr a helpu efo'r datblygiad yma o weithwyr llawrydd, dramodwyr a hyn a llall. Swn i hefyd yn licio gweld fwy o hyder, dwi'n rili eisiau magu hyder yn ngogledd o Llewyn Cymru yn enwedig, a fel bod ni yn dathlu rhwydwaith o weithwyr llawrydd sydd yn mama yn creu gwaith anhygoel mewn cwmnïau bach neu fel unigolion. Iawn. Dwi'n mynd i stopo ti fyna, ti'n mynd cael gweud mwy yna. Brawddeg o ti fod. Na, diolch yn fawr. Mae hwnna'n gret. Mae hwnna'n gret. Draw i Glesni, plîs, os gai. 10 mlynedd o nawr, beth fydde yr ecoleg delfrydol yn teimlo fel i berson llawrydd? Wel, hoffwn i bod yn digwydd cyn 10 mlynedd, i fod yn onest, yn fwy gyflym na hynny. Ond i fi rwy'n meddwl i newid yr ecoleg a'r sector i wneud yn siŵr bod hi'n bosib i cael gyrfa mwy diogel, yn enwedig i rieni a rieni newydd. Rwy'n feichiog ar hyn o bryd a rwy jyst yn trio meddwl sut ydw i'n mynd i delio gyda hyn pryd mae babi gen i. Felly diogelwch yn eich gyrfa a cefnogaeth i fod yn rhiant llawrydd. Diolch Glesni. Ac Angharad? Just bod artistiaid yn gallu gweithredu fel artistiaid yn syml iawn. Mae artistiaid yn moyn bod yn weithgar ac yn moyn helpu. So mae eisiau rhywsut. A ni'n credu taw, ni'n trafod lot am Universal Basic Income, ti'n bod, a'r model sydd gyda nhw'n Ffrainc a pethau, sy'n wedyn yn golygu bod artistiaid yn lot fwy portfolio driven. Yn hytrach na bod chi'n mynd o brosiect i brosiect. So mae hwnna'n rhoi lot fwy o rhyddid i artistiaid wedyn we are the pollinators. Yr artistiaid llawrydd sydd yw'r pollinators, a ni sy'n gallu mynd o un maes i'r llall, so mae eisiau rhoi rhyddid i ni wneud hwnna, fi'n credu tasen ni lot fwy portfolio driven, yn organig iawn fydde'r system jyst yn dilyn y symudiad na. So bod y symudiad yn dod o'r pobl llawrydd yn hytrach na bod y strwythur yn gwythio trwy'r amser. Swn yn ei synwyr. Na, wel, diolch yn fawr iawn i chi'r tri ohonoch chi am rannu. Rannu y fenor siwrna ydych chi arni hi o ran aelodaeth o'r tasgu, ond hefyd rannu'ch siwrna personol chi. Wi moyn atgoffa pobl sy'n gryndo bod na stafelloedd gwyrdd allan yna, os dwi'n dall yn iawn, i reini sydd â diddordeb penodol, enghraifft,
mewn gweithio yn yr iaith Gymraeg, neu fel oedd Glesni'n gweud yn rieni neu yn ofalwyr. Mae'n bwysig bod bobl yn cysylltu gyda chi i gael eu llais wedi clywed. Ac felly, dyna ni. Diolch i chi, y tri o'noch chi, diolch i chi sydd yn gwrando, a prynhawn da.